Dan tapi naik kongai, bila saudara Benjamin tadi ulas kemana Cigo Jalibin kemana Cigo Jalibin akan pergi, kita akan ikut. Saya mohon maaf sebab saya tidak berapa setuju lah dengan yang begitu. Kalau saya tiba-tiba pergi calon, pergi bebas tanpa perjuangan, mau sokong juga Pak? Tidak. Jangan sokong seorang pemimpin karena dirinya, tapi sokonglah seorang pemimpin karena perjuangannya. Rakyat kena berani, pengundi kena berani. Kalau pemimpin itu sudah menyimpang daripada landasan perjuangan yang benar, kita sebagai pengundi kena bijak untuk menurunkannya, turunkan dia daripada keselesaan dia sebagai wakil rakyat. Jadi saya mohon kepada semua pengundi, selagi pemimpin kita di jalan yang benar, kita sokong. Kalau pemimpin kita lari daripada landasan perjuangan, kita lebih dahulu jadi katak sebelum pemimpin kita itu jadi katak. Benar. Maksudnya ialah kita mesti berdasarkan kepada perjuangan dan bukannya berdasarkan kepada pemimpin itu, parti itu tidak penting. Yang paling penting sebenarnya ialah apa yang kita akan perjuangkan. Jadi itu sebagai pengenalan untuk saya punya ucapan pada tengah hari ini. Dan sekarang saya ingin berkongsi tentang kita punya manifesto untuk Dun Karanaan. Dan sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan, sesuai dengan majelis kita pada hari ini, kita ingin melancarkan jentera pilihan raya M30 Karanaan. Sebenarnya semua 15 JDM di Dun Karanaan ini sudah cukup untuk bersedia. Mulanya kita pikir untuk lancarkan 7 JDM saja, tapi oleh karena semua 15 JDM itu sudah cukup bersedia, maka kita anggap ini sebagai pelancaran untuk seluruh Dun Karanaan. Setuju atau tidak? Setuju. Ini kalilah. Oke, jadi coba kita tengok. Sebelum saya pergi kepada manifesto, coba kita tengok sedikit analisis untuk Dun Karanaan. Inilah kita punya untuk pembakar semangat dan untuk menguatkan lagi kita punya semangat perjuangan. Boleh naik atas sedikit lagi Ustaz, yang angka-angka itu. Oke, ya, yang warna biru. Yang belakang boleh nampak itu. Harap-harap pakai terupung lagi ya. Oke, kita jadi empaka. Kita punya matlamat untuk jadi empaka. Barangkali bagus saya buka ini mikrofon lah bahkan. Oh, ada sana. Oke, kalau kita tengok berdasarkan kepada inilah target kita. Maka kita ada 1.000 lebih pengundi dan kita punya target ialah 445 undi. Daripada 810 yang dijangka akan keluar membuang undi. Ini kita punya analisis, inilah kita punya target. Jadi boleh baca semua, bila kita turun semua di bawah. Bila kita turun semua di bawah. Oke, jumlahnya semua untuk Dun Karanaan, target undi yang kita mau ialah 4.759 undi, yaitu lebih daripada separuh daripada undi mereka yang keluar mengundi. Kita jangkakan 8.476 yang keluar mengundi, dan target kita kalau kita usaha keras betul-betul, kita boleh mencapai sehingga 4.759. Boleh menang nggak itu? Semangat sedikit bagi tepukan lah Pak. Boleh menang? Ini kalilah. Jadi ke semua 15 JDM yang nanti akan diumumkan selepas ini, bolehlah target 4.759. Sebab kalau kita tidak dapat undi ini, kalau kita tidak berjaya, bermaksud apa yang kita bakal kita bentangkan pada petang ini tidak berguna. Betul kan? Manifesto itu macam mana cantik sekalipun, kalau sekiranya kita kalah, tiada guna itu manifesto. Jadi pertama sekali kita mesti usaha bekerja keras untuk mencapai kemenangan di semua Dun yang kita tandingi. Jadi kita terus pergi kepada manifesto.
Maksud manifesto atau pinengai ialah janji-janji tokoh sera deka menang. Ya, apa yang kita akan buat bila kita sudah menang. Dan kalau pati ada dia punya janji-janji, inilah calon punya janji-janji. Harap-harap Dr. Jeffrey kasih calon lah saya di DUN Karanaan. Mantap. Ada lagi di bawah, oke. Inilah dia manifesto DUN Karanaan yang saya perolehi daripada idea saya sendiri dan saranan-saranan daripada rekan-rekan melalui inbox, melalui SMS, dan melalui telepon. Dan kebanyakan ini diberikan oleh orang-orang muda, kebanyakannya yang bekas-bekas pelajar saya di SMK Marsali Ranau. Tuan-tuan dan puan-puan, tema kita punya manifesto untuk DUN Karanaan ialah berkhidmat untuk rakyat. Saya bagikan kepada beberapa perkara. Perkara amnya ialah bila menang, kita akan buat usul atau sokong usul supaya perjanjian Malaysia tahun 63 dan perkara 20 kita usul di Dewan Undangan Negeri Sabah supaya ianya dilaksanakan. Sesuai dengan artikel 8 Perjanjian Malaysia. Ya. Lepas itu dari segi pentadbiran, kita punya manifesto untuk pentadbiran. Kita akan adakan mesyuarat sekurangnya sekali dalam setiap 2 bulan bersama dengan semua ketua jabatan dan agensi kerajaan negeri. Tujuannya ialah untuk menyelesaikan masalah-masalah dan mendengar apa perancangan-perancangan yang dibuat oleh semua agensi jabatan itu. Kemudian membawa semua jabatan itu masuk ke kampung, bertemu dengan pelanggan. Kalau macam sekarang jarang-jarang kita dengar. Betul kan itu? Yang seterusnya ialah semua mungkin kita akan adakan pejabat